Ichi. Andithethi ngenamba baba. Into yoba ibe 200 kwashe ku99 andithi kuphuke inamba. Ndikuphuke lesisipani. Utata uGabu uyandinqinela. Into yoba once ibambe le ntonga le. Noba utata ukufana bomkhomle kwiveki ezimbini ezigqithileyo. Iyakwazi uba kubekho into ethi imeko ithi andixolise kwamanye amadoda malimphindi xa imeko isitsho ekunzima uhambela kude kuflekisi evesini xa ndibona into endiyibonayo lo mfana ndimkhombe apha emakhazi kwale nturi washumela ngathi uza kufa phaa ele nturi phaa kwale nturi lo mfana exela ngumlando wapha kubo ethi noba umuntu ongabanjwayo kodwa xa umka nomsinga uvuma ubanjwe nakundawo na esisho pha nzakele sekethe kakhulu inkola lomzalwane nzakele kakhulu kodwa ke ndikho kuloo ndawo ndawuthetha bangabe ithuba likhona ngenye imini ngalo mzalwane xa isinazifumana tata uphongolo usidrowele umzalwane kakhulu and uthetha into esiyaziyo Flekisi indodana yomanyano undifowunela ngecawe yovuko sisuke esixekweni xa ngene endlini uyesusa into kaVice athi mkhuluwa khuluwa man ncome man khuluwa sisuke emiwe man bendiba uqhwatya izandla pha utsho ncome mkhuluwa man quba kahle neteam yakho tsho lo mfaka Flekisi ngecawe 315 Ngihamba uba. Cheers. Khabela. Phambi kuba lo mfo anxitywe le bhatyi athandazela. Cela usondele tata ushalo ngo. Uyithandaza. 315. Sibaba